Mister Ścidzeła. Z Rzeczpospolity ka siebie piersi przeliwele krew w pieśniczcich lasach. Lit przez sanacjo, bruny zagłersi, w komunie zys żył w najgorszych czasach. W derły zabitych miał ic w zabecy. Zmazune nasie nazwę becmiałe świąta kasiewskie, młewe do becy, na zagubieni wieczestyś dałe. Le procent tymły, bele lybińce. Od dunych sprawie kasiebów seła, dzejsz, łyciały, gbyry ksądz z Rzeszyńce. I dzys w cyk dali, wespół z otwórzy, tesące ksążków, mistery Ścidzeła, z nich kamerdyner siedł w świat nie cieszy.